People are insuring family members, close relatives, or even strangers. I think in Gauteng, one person insured a helper. Mapolisa aseLimpopo abambe izalamane ezinhlanu zalowa isakubala ipolisa uRachel Kutumela ePolokwane. Esisihlanu sityholwa ngokuxhamla naso kumabango e-insurance nexabisa i-10 million rands. Abakwa-Standard Bank bazikhabile izityholo ezijikeleza kumakhasi ezonxibelelwano nalapho abanye abasebenzisi bale bhanki betyhola ngokuba iimali zabo zomhlala-phantsi ziyanyamalala. Ikomishoni ezimeleyo yonyulo ibhengeze ukuba inkqubo yokubhalisela unyulo loomasipala iza kuba ngempelaveki yomhla wama-20 nowama-21 kuJuni. Sinibulise emakhaya ukandandamba indodwa ndamba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla. Bahlanu abarhanelwa ababanjiweyo namhlanje eMuleji eLimpopo ekukholelwa kuba bazizalwane zalowa isakubala ipolisa uRachel Kutumela kwibholo lokubulawa kwabantu ngeenjongo zokufumana amabango emali ye-insurance. Kutumela nentombi yakhe nomntakwabo babanjwa ngo-Okthobha ka-2024 emva kokubhaqwa komkhuba wabo wokubulala abantu abalishumi ngakumbi abo baxakekileyo nalapho sele befumene imali eyi-10 million rands. Uqhawuke besadlala abantwana ujingi kumalungu osapho likaRachel Kutumela namhlanje nanjengoko kubanjwa abantu abahlanu kulandela uphando oluqhubayo olukhokhelwe nguCaptain Keshi Mabunda kwigumgedle lokubulala norhwaphilizo lwamabango emali ye-insurance. So today we executed 6 warrants of arrest because the 7th one has not been successfully executed. The person has not handed themselves over to the police. We did make contact, but we are still looking for that particular individual, believed to be the other brother, twin brother of Rachel Kutumela's other brother. So we successfully executed 6 warrants of arrest for those that we believe was part of the 11-member syndicate that was involved in the insurance meta payouts in the Limpopo area. Ukubanjwa kwabo kulandela uphando olufumanisa okokuba badlala indima enkulu ekuphekeni iyelenqa lokubhalisa amaxhoba kwi-insurance ze agetyengwe ekuhambeni kwexesha. Emveni koko abarhanelwa abaxhamle kwimali ye-insurance ekwakusabelwana ngayo. Quite a sad story in which they were preying on vulnerable, underprivileged, somewhat disabled individuals. They would obviously win their trust. Some of them were working for them, and then they would make them take out your funeral policies or your insurance policies and so on. Months later, those particular individuals, about 10 of them, would be found murdered. More than 10 million so far has been paid out to Rachel and her accomplices. Gamba amapolisa avakalise ukuba nelunda ngokunqakula abatyholwa nakubeni okugqibela esagcwele amathafa nekudizwe ukuba naye ulilungu losapho lakwaKutumela. Inkondekazi yaseNaspoti eMpumalanga ityhola ibhanki enkulukweli iStandard Bank ngokunyamalala kwemali yomhlala-phantsi kwi-bank account yayo lenkondekazi. Umakhulu Mapule uthi zange afumane nesenti emdaka kwimali zakhe nezathi zakhutshwa kwibhanka yakhe ngo-2011. Uthi ngokwengxelo imali yakhe yathunyelwa kwii-account ezahlukeneyo kunanamhlanje zange imali yakhe ingene kuye. Umakhulu Smeki Mashego uthi wazibona ii-accounts ekuthunyelwe kuzo iimali zakhe kwiingxelo zebhanka yakhe uStandard Bank. They gave me the statement only to find that the money went into my account. I can't remember the date, but it is there on the forms. The money went into my account in 2011. And then the following day, the money was distributed to multiple accounts. And then I wanted to know who are these people, the accounts that the money went to, who are the owners of those accounts.
Then I went there several times. They said, no, we'll check. Uthi wanikwa ingxelo yile bhanka ethi azifumaneki ii-akhawunti namagama wabantu abafakelwa imali zakhe. So when I go there, after they called me, they said, no, they can't find the people, the account of those people. Not the accounts plus the names of those people the money went to. Le nkondekazi ikrokrela ukuba yonke le nto inonyawo lwemfene. I think there was a connection between the municipality, the pension fund offices, and the Standard Bank officials. This thing, it's a network thing. Unozikhalazo wezezimali kuzwelonke uJohan Browe uye wacacisa ngomba ofaka uStandard Bank engxakini kumaqonga onxibelelwano. Oku kulandela ingxaki kaMakhulu Mashego yokuphulukana neemali zakhe zomhlala-phantsi. Kodwa uStandard Bank ukhaba ngawomane ngelithi akukho nyani kweli bango. Thousands of customers are falling victim to scams. And in our office last year, we saw formal complaints in our office, just under 9,000. And of those, about 40% related to fraud incidents. And those are only the complaints that customers have actually lodged with our office. The incidents and that don't get reported to our office are many more than that. Njengoku uStandard Bank eliphike libango, uMakhulu Mashego ujongene noxinzelelo lumandla kwimpilo yakhe. Liyakhula inani labantu ababhalisela unyulo lomasipala neliza kubanjwa kulo nyaka nalapho abantu besebenzisa ubuxhakaxhaka bale mihla. Nangona kunjalo kukho inkxalabo ngenani liphantsi lolutsha olubhalisela unyulo. Oku kubhengezwe intloko yekomishoni yonyulo ezimeleyo uMnumzana uSaima Mabulo ngethuba esingathe inkomfa nonondaba. Abantu babongoziwe ukuba babhalisela unyulo lomasipala kwiindawo zabo zesiqhelo zokubhalisa ngempelaveki yomhla wama-20 ukuya kumhla wama-21 kuJuni. Njengoko unyulo lorhulumente basemakhaya lusondela, ikomishoni yolonyulo iza kuba nempelaveki yokuqala yokubhalisa abavoti ngomhla wama-20 kunye nowama-21 kuJuni. Igosa eliyintloko kwikomishoni yolonyulo elizimeleyo uSaima Mabulo uthi ukubhengezwa komhla wolonyulo kuyakwenziwa xa inkqubo yokubhalisa abavoti igqityiwe. The Electoral Commission hereby announces a voter registration weekend on 20 and 21st June 2026 to maximize registration opportunities closer to where voters reside. The intended outcome of the registration weekend is to facilitate access to franchise and broaden electoral participation. UMamabolo uthi inani labantu abatsha ababhalisela olulonyulo liyaxhalabisa ukwathi liyancumisa inani labo basebenzisa amaqonga obuxhakaxhaka bale mihla ukubhalisela olulonyulo. Between November 2025 and March 2026, a total of 260,000 new registrations were recorded. Of this, 128,000 were voters. Of this, 128,000 voters registered through our voter management devices, whilst 132,000 registered via the online self-service portal. Uqwele inqokoqho ngelithi linyukeleyo kuma kuma-20 inani lemibutho emitsha nesele ibhalisile ngokusemthethweni nengenela olulonyulo. Currently, the total number of registered political parties is 805. 20 new parties were registered in the period between October 2025 and February 2026. Of this, 299 are registered on a national level, while the balance of 209 are either registered on a provincial, district, or metropolitan level.
uMamabolo ubongoze abantu ukuba basebenzise le mpelaveki yomhla wama-20 kaJuni ukubhalisela olu lonyulo lomasipala. Mapolisa aqhube uqoqo kwamanye amashishini awayanyaniswa nosomashishini uCalvin Matibelo osandula ukuxelelwa zinkundla kuba ayekwenyeliswa umkomishinala wamapolisa wephondo laKwaZulu-Natal uNjengele Nhlanhla Mkhwanazi kumakhasi onxibelelwano ukanti lo kaMatibelo utyhola abo babangisana naye kwezoshishino ngokusebenzisana namapolisa kwilinge lokumbhukuqa. What is very strange is that among the things that they are doing is that they are saying that they are there to inspect unlawful or illegal firearms. I can tell you now that police didn't find any illegal firearms or whatsoever, or any of the allegations they've made on their search warrant. However, strangely enough, a continuation of what has been happening for 5 years to 6 years, including what happened on the 13th of February last month. They seized firearms. They are opening a vault, reason being they are sending them to ballistics. So basically that's what happens. Benguphansi phezulu namhlanje kwikomishoni kaJaji Madlanga ngethuba igqwetha elimele ingqina uSuleiman Karim nongusomashishini ophume izandla wasemntla-ntshona wayanyaniswa neqela le-ANC lingquzulwana nosihlalo wale komishoni. Oku kwenzeke emva kokuba igqwetha lalo kaKarim liye lafuna ukuba irhoxiswe ingaqhubi iseshoni yanamhlanje, into leyo eye yamcaphukisa kakhulu uJaji Madlanga. Kuphatyala ke ibhobhile zisuka namhlanje kusuku lwesibini lokunika ubungqina lukaSuleiman Karim. Oku kuza emva kokuba lowo ukhokela ubungqina uadvocate Matthew Chaxelson ebhaqe iintlawulo ezimbini ezingaphezulu kwezigidi ezimbini zeerandi ezenziwe yenye yenkampani zikaKarim kwinkampani kaKurt Matlala iMedicare24 nangakhange azibhengeze kwingxelo yakhe efungelweyo phambi kwale komishoni. Amagqwetha kaKarim ayangenelela kweso sithuba efuna ukuba inqunyanyiswe le seshoni kuba efuna ukufakana imilomo nalo kaKarim ngalomba, kodwa yakhaba ngawo omane ikomishoni. If our inclination is to give you time to consult, what time would you suggest? Mr. Chaxelson has suggested 45 minutes to an hour. What would you suggest? Igqwetha likaKarim liye latyhola uJaji Madlanga ngokugalela amanzi yonke into evezwa nguSuleiman Karim, nto leyo eye yamcaphukisa kakhulu uJaji Madlanga. I think at least 2 hours, and I'll come back to you if I need more time. But I do want to say, it seems then that you've prejudged an application that Mr. Bana, I take strong exception to that. No. You know, and you are an experienced counsel, you know that people presiding, let me use the court, the example of courts. You know that judges will engage you during argument, engage you to an extent that you will think they are against you. But in the end, you are surprised that the judgment is in your favor. Engaging counsel has nothing to do with matters being prejudged, and you know that. I take very strong exception to that attitude. I don't think... In fact, I find it unprofessional for you to say that I have prejudged issues purely because I'm engaging you. I take strong exception to that. I don't think that you should take exception. And I do. Ngelingeni ke kude kwabuyelwa kwaqhutywa uSuleiman Karim uphekwe sophulwa ngemibuzo malunga nokuba kutheni le nto yayinguye owayegqithisa intlawulo phakathi kukaKurt Matlala kunye noHangwani Maumela abatyholwa ngebholo lokuzityhuthulela kwithenda yesibhedlele saseThembisa. Ukanti lo kaKarim uphike wama ngomlenze omnye ukuba uyabandakanyeka kwizenzo zobuqhophololo ezibandakanya uKurt Matlala noHangwani Maumela. Komiti yesikhawu epalamente ive ubungqina namhlanje bukaNjengele Hilda Sintumule ongumkomishinala weenkonzo zophando nzulu kwanabaphandi benkonzo yesipolisa uvakalise ukuba uNjengele Nhlanhla Mkhwanazi wakhutshelwa ngaphandle kunxibelelwano oluphathelene nokufuduswa kwamadokhethi ePKTT KwaZulu-Natal. Uthi uMkhwanazi wayengenalwazi ngokufuduswa kwala madokhethi yaye oko kwamothusa ze kwambangela umsindo.
On the 24th of April 2025, you telephonically engaged Lieutenant General Mkhwanazi. What was his response to your request to arrange the handover of the KTT dockets? His immediate response was confusion, because he asked me, which dockets are you talking about? So I told him that these are the TKTT dockets in line with the disbandment letter, and I think one of the actions was that the dockets should be handed over to SVC, murder and robbery. General Mkhwanazi was really confused, and he didn't know what I was talking about. And I think one of the things he asked me was, how did the docket even get to Pretoria? You know, and I remember him testifying, saying that when he realized he was angry with General Khumalo because he was in the know. General Mkhwanazi was in that meeting of the 5th of March in Parliament. So my assumption was he's always known about this process. So I was really shocked by his response. Uqhube ngelithi wathi asaqaphela kuba uNjengele Nhlanhla Mkhwanazi akanalwazi ngelinyathelo wacela uxolo yaye wayiqonda ngelo xesha kokuba kukho unyawo lwempene kule nkqubo ukwathe kwakufanele kuba uqalwa kwale nkqubo kuxoxwe nentloko yamapolisa ephondo laKwaZulu-Natal engumkhwanazi angavalelwa ngaphandle xa kungekho nto ifihlwayo. I was concerned, and I think one of the things I did was to apologize, to say I was not aware. And I think that's where it dawned on me that actually the process was flawed, because the PC should have been the first person to be informed if he's not involved in the process. So the dockets, as they said at head office on the 27th of March, for a period of a month, they were, basically your evidence is that they may have been improperly transferred. If the PC was not involved, if the PC was not informed, and I think I did say in my statement that for me, the whole process was suspicious. Ngokwengxelo yeenkcukacha-manani ekhutshwe ngabakwa-Stats SA, uqoqosho lweli loMzantsi Afrika lwanda ngesantya esikhawulezayo kule minyaka mithathu kuza kuthi ga kunyaka ka-2025. Ingcali yamanani uRisenga Maluleke uthi oku kuphenjelelwe lushishino lwezolimo, urhwebo kunye nenguqu yezemali. Uthi lilonke uqoqosho lweli linyuke ngomyinge 1.1% ekhulwini ze i-GDP yanyuka ngo-0.4% kwikota yesine kunyaka ka-2025. When we go to the fourth quarter, we can see that industries such as mining, manufacturing, utilities, and construction, as well as finance and business services, have actually gone in the negative. However, we can see a strong contribution that came from industries such as, it can't be finance that lost. It was actually, let me apologize, it was transport that lost or went in the negative. Finance actually went in the positive. And indeed, as we can see, the contributions came the most from finance with 0.3 percentage points. And of course, the others that contributed were personal services as well as trade. And indeed, agriculture contributed in the positive, thus retaining a growth rate of 0.4%. Mamelodi Sundowns iqaleshe ukubuyela kwindawo yokuqala kwilog yeBetway Premiership xa iqobisana ne-Orbit College kwindawo yesibini ukusuka emsileni kumdlalo weBetway Premiership uza kubanjelwa kwibala lase-Olympia eMntla-Ntshona ngokuhlwanje. Koska
kakhulu ke mamqowathi nomamzangwa ezindabeni ndiyakubulisa nawe mbukeli wam apha ekhaya ndikwamkele ke kwidesika yam yemozulu mna ke bethuna ngegama ndikuthabile ndiyinzwakazi yabathembu mvanje ngokubanzi ke masiyijongeni ke nantsi kaloku imozulu mbukele ekhaya siyesiphalweni kaloku ngomfanekiso wethu wokuqala ke nokugxila ngokubanzi kwimeko kaloku yemvula nemimoya nje kumzantsi Afrika ngokubanzi nawe apha ekhaya uyabona noko kusibekele impela kakhulu kwindawo ezininzi ezizinze kwintshona yelizwe impela ke futhi ngaselunxwemeni phaa kumazantsi futhi kooGeorge Kapa Beaufort West nje yiloo ntsholo yomoya obhuda kakhulu ngamaqondo okutshisa phantsi ka-20 degrees babuye ke emva kwemini ngomso basonga usuku beluvale kamnandi noko kucwengile phaya ngo-37 degrees ngokubanzi ke bukela wam ekhaya masijongeni kaloku ke amaqondo akho okutshisa phantsi naphezulu sivule ngephondo lokuqala neliphaya lona kaloku ephondweni lasempuma koloni ngamandla ke kumantla futhi nentshona elaphondo phakho north futhi ekomane esada nasemthatha kwimpuma elamandla futhi inkwankca nokusibekela uqatha kwezulu phakho sekuseni futhi ngaloo maqondo okutshisa phantsi athande kakhulu ke ukuncipha kanti ke nansi imozulu futhi ke ephondweni laphaya eFree State impela mbukeli wami kumazantsi ke nencam yelaphondo phaya koBloemfontein futhi ekuseni naphaya koFicksburg yiloo nkwankca namaqondo okutshisa phaya anciphile kakhulu efike laphaya ku-9 degrees kanti ke zebenjenje futhi kwelaphondo laphaya ephondweni lasentshona koloni ngamandla ke futhi ke kumantla nempuma elaphondo ndawo ezininzi njengaphaya koBeaufort West kwasekuseni futhi o-Oudtshoorn naseGeorge kucwengile nje yonke emva kwedila yayo ngomso kanti ke sebenjenje futhi ephondweni laphaya eNorthern Cape impela mbukeli wam apha ekhaya kaloku koKuruman futhi naphaya eKimberley inkwankca njengephi napha koBriska futhi ngawo la maqondo okutshisa wabo aphantsi angu-20 degrees kanti ke nantsi imozulu kwakhona phaya kwelaphondo laphaya eNorthwest ngamandla ke futhi ke kwintshona nencam yelaphondo indawo ezininzi njengaphaya koVryburg koDaung ekuseni futhi napha koBloemhof kumazantsi nempuma elaphondo noko kusibekele impela nje phantse yonke lantsasa kanti ke chu ncembe nam ngokubanzi sijonge phaya ephondweni laseRhawutini apho sikhoyo thina ngalo mzuzu ke impela phaa kumandla kooPretoria Johannesburg eSprings naphaya eCarltonville inkwankca njengephi nokubhudla okuqatha komoya ngenxa ka-10 degrees inyuka nam ngokubanzi bukela wam sijonge phaya ephondweni ke laphaya eLimpopo ngamandla ke futhi ke kumazantsi nempuma elaphondo kwiindawo ezininzi ezifana phaa koPhalaborwa futhi kwasekuseni nganetha nje yonke lantsasa ngenxa ka-17 degrees kanti ke zebenjenje futhi ephondweni laphaya empumalanga ngamandla ke kwimpuma elaphondo phaa koSikhukhuzu umzekelo kwasekuseni naphaya embobela futhi zizigaleko zemvula zithe xhaxhe yonke lantsasa ngo-8 degrees xa bevuka ngomso bukele ekhaya vuma kaloku ndivale ke ndisonke imozulu ngephondo lokugqibela neliphaya ke kwaZulu Natal ngamandla ke futhi kumantla kophongolo ekuseni naphaya eNewcastle qabaqaba ngamafu napha koVryheid kuyafefa nje yonke lantsasa ngo-11 degrees mna ndikuthanda kangaka xeshele miyoli kamnandi mawethu.